खुलमजरी ISTV की पाव मियंग ताबिदी पुनमकपु तरामना ओक्सरी ngasi gi maru oiba pauta Nagaland gi besemada mau gi miyoi sing southern angami na phurakpa mau gi mahiro sing Nagaland gi tanthorok gi matangda Manipur Pradesh BJP gi kangbu ama Delhi da satuna taksil logodori lamdamasi gi phamnai bi kaya yauna miyoi kana bill thidorok tabadagi BSNL Infalna lupa crore humpu hena khonggot pangamdri amasung CVSC gi makhada parikha thaba phangaudraba mahiroi sama kungi akhanaba parikha laliba July 13 ta pangthoknaba sem sari Pau Sandong na Pizari Zogo Valley gi Wahawdagi Nagaland gi Southern Angami People Organization na Besemada Mauge Miyoi singa tonglopa gari nipan thugaiduna miyoi kaya phurakhiba gari aji mai thaduna manghankhiba mahiroi sahum lom Nagaland gi Tanthola phawbada Manipur government na tuminna laisale haiduna BJP Manipur Pradesh na kanna yaningdaba phongdokkhre orekdaba phijam masigi matangda June gi tang kunga matoida Delhi da chatuna Center ki mari lainaba leadersing unaduna taksilagani haina BJP Manipur Pradesh ki President TI Sawbana phongdokle nitaiba chutekta laiba party ki office ta ISTV news ka khanana unabada TI Sawbana toleba issue asi state ani gi boundary issue ni adabu paliba state ani asigi laingak fail oiduna state matter fawba haksinna laudabadigi mawgi miyama thengnari ba awaba si yenglaga center da chatuna taksinna ba honabani haiki Delhi da su akoi khangalurani masigi matangda Prajana wari base Saswan letraba state anugum nalai base masiyam chumdabani sarkar nigi marta wari sanadana leiba aikhoiramda suffer toba Nagaland dana karimda suffer toba masiyam chumdaba thabani tawadi masidi state sajengni state government tabjigidaba thabani Nagaland ga Assam gi boundary ki matangda lamgi butangda khana ki bamyana thenari bedani sarkar ani na tawlagadabani aduna mase praja puna mursu mase mateng pamibon thoi Amaromta NPF ka BJP ga punsin naduna Tamelong Autonomous District Council semlagani haibasi laibak thibani party asi kanamata ga alliance semloi haiba firep ahongba leite miyamna arana pau thajabigano asigumba aruba wafam lakpada state president ki ayaba lobiyo party ki mari lenaba members singna hairamba lerabasu party ki constitution ki makhada thabak lakotkani haike party ki constitution yo tungina mari follow action lakani asisu sentok chari praja phamda Bharatiya Janata Party Manipur Pradesh na yu turn to walaite ekho ki firep phongdana leiri ekho ki elected kurma thoiso masana meeting yadana yaw ko meeting ni maramadana masi arano pawse prajana thajebigano Lamda masida lady balebak asigi pamnai ba amadi pamnai bi kaya yauna miyoi kaya na makoi na sinari ba amadi sin nakiba telephone landline amadi mobile phone ge pifam tokpa thage bill thidorok tabadigi BSNL Infana lupa crore humpu hena khongot pangamdan lady haina ISTV news ta pangwa paw amana haire paw asina makha taraduna hairiba yamlaba senpam asinga sidaga sai tara mangalong ge mamang dige tapna yamkhulakibani khongot pangamdan lady ba senpam asigi manungda lupa crore tara mangarom na mobile phone gini lupa crore ni fu manga hermana landline telephone Singini Hari. Hausi Fabada, Manipuda, Mio Lissing Kun Hena, landline telephone seasonary. Lissing Mapan Hedmana, BSNL ge postpaid mobile phone seasonary. Saikari among the BSNL ge billing system Asi Asama Mawonga Torambadigi, Mio Kanamatam Sana Bill Tigalapangam Kidavani. Hausikti centralized over Mawonga billing system Tawadigi, Matam Sana Miana Bill Tidopugi Hainabi directly Hari. Pawasina makha taraduna Manipur ge masak naiba miyoi olam laba hozigna laikedraba miyoi amada fawba lupa lak manga henbige senpam mikalaktana tokre BSNL ge category da yariba VVIP amadi VIP singidamakta landline telephone sing pirabasu matamjana bill tidok tabadigi yamlaba senpam kaya nam sinduna leiri hariba line sing asi bill thigalakti haiduna kakthaluba matamda BSNL da makoin akan aring singbagi thawong chatharakpasu yawi hairi
पुलिस के ओसी फाबना बिल थिगलक्ति हाइना लाइन कक्तलबगी दमक BSNL की मरी लेनाब ऑफिशियल सिंगदा नुंगाइता वाफम फोंगदोकपा कया यावरी थवों कया असिदगी BSNL ना यानब सेनफम सिंग असि खोंगपा ngamdana लाखिबनी हौजिक फाबदा लमदम मसिद लैरिबा फमनाइबी कया ना मखोइगी थिगतफम थोकपा ऑफिस की अमदी मरनाइगे सेनफम सिंग थिगलक्तब यावरी मसिद मरम ओदना BSNL इम्फाल ना कुमांग साउसिन ना थबक तौनबा होनबदा खुदुंगसादब कया मायोकनरी हाना तोन की सेनफम सिंह अराइब मोंगदा खोंगतनाब होनरी मियामसु बिल थिदोपगी हैनबी थमदना मणिपुरदा BSNL ना पाइकलेबा थबक असिदा खुमांग साउसिना थबक तौनब होनमिननबा BSNL इम्फाल ना पामदे CBS की मखादा परीक्षा थाब फंगौद्रब महिरोई साम कुनगी अकनब ISSLC एग्जामिनेशन लिसिंग नितरागा मंगा लालिब जुलाई कुंग तेता पांगथोक याना लेरे परीक्षा सिगी फलना अगस्त के तांग कुंदा हाइडोक पांगमना बहोनरी बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर के डॉक्टर सिंगांगम सरका ISTV न्यूज को उनब अमदा वाफम असि फोंगदोरखिबनी हिरम असिग मरी रेना जून तरागा माथोइदा थोकिबा नोटिस अमगी मतुंग इना परीक्षा असि जुलाई की अरोइबा सयोलदा पांगथोक हौगनी हाइरी डॉक्टर सरना मखाताना फोंगदोरकदा परीक्षा असि अगस्त की अहानब सयोल फाबगी मनुंगदा लोइसिनगनी परीक्षा की सेंटर ना जोनोस्टोन हायर सेकेंडरी स्कूल नत्रगना तांफासना गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल दा पांगथोनबा होनगनी हाइकी हौजिक फाबगी ओनदी मदी लेनब से सांग सुरबा महिरोई साम कुन खक्तना डायरेक्टर of Education is की fact finding committee दा से थांगलकले मखा ताबा महिरोई सिंग दरबदी लालिब जुन कुंथ्रा फाबगी मनुंगदा बोर्ड असिदा मदी लेनब से सांग सिंग पिसिलकनबसु खंगलकले तरमाथु थोकी बोर्ड की नोटिस दा लास्ट वीक ऑफ जुलाई है मसे कोना जुलाई तारीख 29 सदी हविंग खंजरी 27 होरगदी याम नक्सना कुंजना प्रकाश तौरगा जुलाई अगस्त की फर्स्ट वीक से लोइबगी अखोई पांदम थमजरी 120 सिम लेरे अदगी अदुई मथक्ता अहन मखरा लागदी कैसु याम बनतबना सेंटर अमख कोना खंजरसी जोनोसन र TG हायर सेकेंडरी अनिसदा मसन ताबे खंजे दा हाइदंगा सा हंबी हाइदोकपुई मतमदी जुलाई अगस्त तारीख 20 third week of August masai tu bongangni habagi koi thajaba leje project sem sajaba hozare sagi prakama tobugi 100 marks da tawna adum khangira ka board ki regular prakha da IT plus 20 ne IT amna final da thaba 20 in school na piba 100 mark in question na koi question setter me amda pitokpa hozare Commerce and Industry Department Senior E-Monitoring, Skill Development and Cluster Development on Handloom ngasi Ningthokong Model High School da hawdokre. Tharamadu da Deputy Chief Minister Gai Khangam, Commerce and Industry ki Minister Govindas Konthauzam, Nambol Kendra ki MLA and Loken Singh amadi Oinam Kendra ki MLA I Ibohan Bina, Maruba Mui Singh Oina Saruk Yaki. Deputy Chief Minister Gai Khangam ngasi Bharat ki Oina ahan E-Monitoring ama hangdokpati sauthok sa ningaini. मसीने नियम से थबक पांगथोकपा अमदी थादरकपा सेनफम सुमना सिनबा ngamgani lamdam asida helum ge potential yamna lei matam amada lamdam asida kai pothok leibage haiba thidoktana lupa crore kaya sangna semgatlaba industry kaya mutkibani masi lamdam asige lan kaya mangkibagumani haiki Manipuri no khoi punama chingmi tami punama pukseng khoyen manau natrabi tungda kaila kani hanse singmani Manipur territorial integrity amadi emotional integrity Manipur development pura khandaraba development la khargadi akhoi thugai bi yar ro madamada development pura khandaraga madu ki excuse arganda praja singbu mislead tawna ba haidana thangla ba thongthang sing ase akhoi Manipur chimi tamni ko phonoma bhapta MLA I Ibohan Bina Handloom da ahongba kaya lakpasi yamna fai schema si sing da su pangthok aningi haiki MLA and Lokena Niyam Sumna Tabak Pangton Abigamak E monitoring system how the Pacific High Minister Govindas Konthauzamna Cluster Yankai Gamatoi Asiginupi Yankai Kangalaga Skill Development Training Piba Hauragani Sahi Amagi Manungda Helum Gipoto Putopa Padigi Mangzil Tabu State Ama Webangam Lagani Tazay NIC ka Tanaraga E monitoring Hangduk River Asi Bharat Ki Manungda Manipur Hanbak Wede High Akoi skill development ki training se koi haurani मसी सही ओम चथागदोरिम सही खुदिंग चथागदोरिम नि अदना इन हाइजनिंग बदी स्किल डेवलपमेंट से मरु यामना ओय अखोय करिगिनो हायर काना मसीना हे काना गदोरि बसी नसायन पंजबदोनी अखोय की पोथोक से मार्केट तौब याबा तोंगानबा पोथोक तोंगानबा फीसिंग साबा ngमननबगी अखोय की असिगुंबा स्किल डेवलपमेंट से अखोय दरकार ताय मसीमा इना मयामदा थमजनिंगी
Sangai Parauda Leva Saint Joseph School da computer gi oza oiba Uripo Asom Lekai degi Rupa Centrana School Sige class 6 da tamliba Maheroi Sagaro Thauda Babu Lekai degi Saitam Mayang Bambu Saina Yankai Matoida Kanduna Walk Lubugitamak Waza Adubu Maheroi Single Loop Ama Oidiba Democratic Students Alliance of Manipur Desamna Kauraga Amufu Kibigi Matang the police na Desam Mitra Taruk Faduna Narang Kota Putol Aba Matunda Zunge Tankungo Humdoi Faba police custody da Rimal Lausakraba Matunda Maheroi Adubu Purba Waza Amadi Mahaki Mama Mafana Angang Adugi Sagaro Thauda Babu Lekai de Mayumda Lale Haizabat Lakre Haidi Adum Oinamak Angang Adugi Imong Manunge Musingna Desamgi Fazin Keba Volunteer Sing Hana Thadukpiu Madugi Matungda Yashinaba Puruksi Habawa from Fongdora Craig Amoromda Style Rats Ki Kangunasu Angang Adu Unaba Laklam Le Haidi Jadagasida Marile Naba Police Station Singi Police Personnel Karana Angang Aduga Zaban Launaba Yumda Laklam Le Haidi Mama Mapana Angang Aduda Wakalena Lakadra Kibadegi Angang Aduga Zaban Pihan Kadre Haidi Sangai Parauda Leva Saint Joseph School ge Maheroi Purba Oza Warak Lubagi Damak Desam Lusing by Yauna Tomi Taraga Taruk Pung Kungamari ge Manungda Tadok Nabadabi Tauduna Ngasi Uripokta Leva Ibodosna Higher Secondary School da Mairusna protest okray Big Leva Maheroi Tamtina Puba Oza Cherak Piu Desam Lusing Basing Pazin by Yaning Behind Iba Plate Casting Sinaki Protest Adu da Saruk Yakiba Maheroi Amana Desam Lusing Basing Atuba Matamna Tadorok Tabadi Makal Maka Kayagi Kongjang Sang Silagani Haiki Ozaki Tixelna Satra, Pigli Satra, Mobutamtina, Sasan, the Pugum, Ozaki, Selna, putting among the Puga have the same as Memorial Yav the Vanilla, Magio, Ozamo, Ragas, Sapsano, Ozaki, politics, and Masigumba, Ozaki, Tixel, the Bakayama, and Trendale, Ozasing State, Lokopia, Government School again, Matam the Lady Satra, Ozaga, Personal Corporation, Matamda, a Fabama Hero, a public school, and Mahaba, the Ribani. Nakal Amaromda, Desam ki Thomi Singh Faduna Police Custody da Riman Pikibadu, Yaning Dava Fongdoktuna, Noibung the Labor Anand Singh Higher Secondary School Game Hirus in Wakami from Satakre, Wakami from Adu Sarukya, Kiba School, Sig Social and Cultural Secretary K.S. Mangal Levina. Say Ramatu Kaltangaiba, Mahiroi Amabo, say from Nine Fuba has the right to education, Bukonga Nabani. Asuguma was Asina, Mairusing the Makta Kayam Pana, Tapi Tambigadoribano, Maramaduna was Asimatam Supagi when Ozagashin from the gate, Tanto Kodabani, Mairoi Amabo Tamtina Purba was Warak Loba, the Samga Tomising Pazin Yaning de High K. Masim Oza say, a school, he couldn't make the Oza and began hiding a cookie Mahiro Kunai, make it a good Tamzeri. Mahiroina Oza Pubagi Sanabi Amalagba Asimi Pining in Haina Manipur Pollution Control Board Chairman MLA Dr. NG Bezoina Fongdokre, Wafama Singasi MSU Headquarters Kimia Maka the MSU Infalis District Committee Sinduna District Asigi Manung the Labour Council Amasung Board and Law Parikasingda, Magwana Pastor Opa Mahiru Singh Pulling Tawal Pegitaramda Mahana Fongdokevani. Talamadu da MSU President S.A. Subhas Chandra Amadi Lamlong Higher Secondary School Principal Ice Subitasu Saruk Yaki. Tarunga Mari Lenana Emsuna Sinba coaching class the Yaukiba Todo Hendopa Mahiroi Amadi coaching class Aduda Yaukiba Manipuri Oina Manipuri Oina subject topper Tarapa Mahish Roshing the Su Asama Kudol Papidina Polling Tawad K. Chief guest on the Saruk Yakiba Dr. NG Bezoina Hauziki Matamda Mahiroi Amadi Ozagi Marakta Lainava Mari Lapok Noriliva Asi Mahiru Sing Taxicasi Walakpadagini Matam Amada Ozasing Ubada Kurambagi Sanabi Lerami Sanabi Adu Matam was another Haiduna Lova Tarabasu India Tata Natana Mapaleva Sing the Su Ozasing Matiksan Ikai Kumna Urpiga Sanabi Lady Haiba Lamdamasigi Mahiru Sing Kangjin Basunguni Hena Live Tibawa from Amana Manipuda Mahiruina Oza Pubagi Sanabi Lakwa Asini Haiki. Waza Singa Satragi labor relation. Koi Matamda, Waza Ubu Matamda, Kurumba Chanarami, Pare, Madugi, Kurumbadu, Nasidi, Sumba, Zuxidadi, Kurumnavaisi, Tomnadre Gana, Hairigasu, developed country Kayada, Adugumachanade, Adubu, Waza the respect over the Ikai Kumnavadi Chane. Madamaita Naikoisu, Karimabongamada, Ikai Kumnavadi, so I the Chanavagi Kudam lay, Adubu Yamna di Handarapa. Aduna Ikogi respect Amaga Wazaga Satragi relationship, Yam the Sum Taptoga. Asi Ikoi, we, Masimasu, Yamanumaitava, Nunamba, Wafamni. Tara Suba Manipur Legislative Assembly ki Taramatui Suba Session June Tha Asigi Tang Kun Tarukti July ki Tang Tara Fauba Sathanaba Ngasi Manipur Legislative Assembly ki Complex ta Fam Kiba Business Advisory Committee ki mi from the Wadat Lokre
Speaker TS location siya logduna phangkiba BAC gi mifamna lepkibagi matung ina numit taraga mangani asigi manungda sutina singba kaithokraga numit taraga mathoini sitting laigani ahoba numit June kunga tarukta finance ke portfolio faidiba Chief Minister Orkam Ibobina budget estimate lisingani taraga manga tara taruk puthokpaga loinana Manipur ge governor na piba warol ge matangda su house na khanagani atai sitting singda voting on demand for grant lisingani tara manga tara taruk khanabaga loinana aroiba numit July ge tang taragi sitting the appropriation bill sing pass togodori ningsing bayabadi handak famgadori assembly ge mifam masida opposition bench seat ahum hanglagani hangluba seat ahum asi handakta tribunal oina speaker location na disqualify tokraba thangmaiban thongsu amadi wangwai kendra ahum ge seat singni pawgi meratana break amatang laminasi Lamdam asigi nupi singi sentok lambi ama oiba embroidery gi matang da thama makai oiba entrepreneur development program ama ngasidagi human development agency maibam lekai branch na sinduna lekai sida haukre haudopagi tharamda national small industry corporation limited ke deputy manager L Ibetombi small industry development of India Imphal branch ke manager Anamika Rajkumari maibam lekai gram panchayat ke member TS Memcha laimasu saruk yaki Training asida khangalaba nupi kuntrana saruk yari Person with Disabilities Act lising masamapan maudra mangagi makada Relief Center for the Welfare of Differently Able Person Manipurna Consumer Affairs Food and Public Distribution da lairabagi pankai makada laiba Disabled singda yentongnaba subsidy rate ta seng quintal yangkai pibinaba haizarubada ek asisanadri haiduna seng quintal ahum kakpidaktuna Relief Center asibu ikaiba pire haina center asige jarol amada pendaba fongdorakle Loinana department issue tariba seng quintal ahum asi center asina saktung pizage khaliba disabled singda yenba konaroi dabana department issue tariba deposit slip asi handok lagani hairi jarakasida minister da APL rice ki deposit slip surrender tawba chalubada disabled singi khanbiduna quintal tara amaga amuk hapirakle Minister na disabled singi awaba khangbiduna amuk khanthabiraga seng hapirakpada Relief Center for the Welfare of Differently Able Person na tabimal khangba ulakle Saitu Gamfajoda Leiba Portland Government High School gi handak sahi gi class 10 exam da mitoi mihelaba maheru sing mana piduna puning thawat krai Taramasida DI Saitu Eramba Psychologist Sing Sit Scholarship Headmaster M Iboton National Award T Laikendra DI Saitu Konsa Silausu Saruk Yaki Scholarship Wena Handak Sahigi Mahirui Taraga Tarukna exam Thabada Taraganitoi pass Tarukibani Handak Sahigi Class 10 exam da Ahanba position Tarakraba Melody Khoirom Amadi First Division da Lakiba Kuman Mahi Kolge Mahirui Sing Manapi Bigi Tarum Ama Mayang Infalda Pangthokrai Taramasida Works Minister Dr. K. Shatan Kumar, MP Dr. T. Maina, Board ki Hanigi Deputy Secretary S. Mangi Amadi, Filmmaker Biswamitra Amadi, Narendra Ningwambasu Sarukyaki, MP Maina na Matam Lading Aida Mahiru Singna, Waza Singna Takpa Singh Tawai Sangna Kangong Rabhona Bio Haiki, Minister K. Shatan Kumar na Scholars Yamna Wan Haurakibani, Hagulak Liba Mahiru Singna Tungda Mashidagi Hiena, Minchat Purak Nabahona Bio Haiki. Imphal da ahanbo oina National Print Salon tamadi National Photography Workshop ama August taraga mapandagi kunga mathoi fauba pangthok kodori Manipur Press Club ta pangthok pa paugimi from amada Images of Manipur ge Secretary Zenendra Maibamna workshop asida Federation of India Photography ge President Anil Pisal Susaruk Yagani Delegate Weningba Singa July kuntra mathoi faubugi manungda Lalambung takelamam laikai da laiva Images of Manipur dagi akuba marul khangbiyo hairi Guru Chamasi aduna form si open way na haju pang viviarni koi Images of Manipur gi office dalam takem dikai na tragana madugi temporary office way na Dreams Road laiba CR Enterprise time dagi ho opposite laiba dai fangamani August ki tang Trump pandagi na August tang kun gi mathoi ba pangthokani Sejinaba yadana hundoklaba plastic ki polam sing nauna recycle tawduna anoba polam sing puthokadoriba Depsan plastic industry ngasi hangdokre pasoi patu mayale kaida laiba pharmacy hangdopige tharam aduda social welfare minister AK Miravai MP Dr. T. Maina Amati Sipet ki project officer Imo Thiam Singh Bamiyo Singh Saruk Yaki Provider Depsan Fungdo Kibada Sijinaba Yadraba Amot Akai ki plastic sing Mafam Sadana Fundopagi Hainabi Lady Mausagi Kalda Asoba Sighting Pidiba plastic ki polam sing Mangan Bigi Mahuta Anoba Polam Oina Farm Asida Putokani Haiki Minister Merabaina Sarkar ke Tabak Katana Tabak Oina Loba Asi Tadolasi Ngasi Hangdoliba Farm Asina Miyui Kaya Tabak Pibata Natana Semitlonda Mating Oregani Haiki
ai isana ai gi tauning ba thabak tu gi willingness leiba matamda paisa kaidawai da chu wa loi haiba se paisa ikoi gi damak da pairaga leiye madugi paisa do sijinna bagi maram khangdabadagi aikoina sobu yadabne aikoina matanga chanaba technology mayam singje apply tawre haraga aikoi gi leipak ase chapkhatna ba honabada sarkar khattagi ngai thabak thoram ngai bagi mahuta aikoi na su aikoi na haija singjari ba wakalon mayam jingje puthok le haraga lairiba matam gi sarkar gi kuthang da loba yaba aikoi na subsidy pi ba yaba bank na pi ba subsidy yawa loan mutta na thabak oina tauna ba aikoi konara ba matam madu deida aikoi gi awat apa leiroi haibase yamna samna ai tamjaram ge AICC की वाइस प्रेसिडेंट राहुल गांधी की निफुमंगा सुबह मपोक नुमित के थरम MPCC ने सिंधुना तागिलदा लेबा गवर्नमेंट आइडियल ब्लाइंड स्कूल दा पांगथोखरे थरम असे MPCC के प्रेसिडेंट सु ओइदेबा डिप्टी चीफ मिनिस्टर गायखांगम सोशल वेलफेयर मिनिस्टर AK मीराबाई इंडस्ट्री मिनिस्टर गोविंदास कोंथौजम मणिपुर प्रदेश महिला कांग्रेस कमिटी के प्रेसिडेंट RK रानी सना अमसुंग कांग्रेस के अतेलुसिम कयासु सरुक याखी मिनिस्टर AK मीराबाई ना भारत पु अनौबा मायुन अमा ओहेन्नाबो होनबदा राहुल गांधी असोबो थौदांग लौरिबा लुसिंगबा अमनि लारबा लौमु सिंगिदमक यमथोंग खुदिंग सतुना मानबा खुनाय अमा पुरकनाबा होनरिबा मिसकनि हाइखे कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर गोविंदास कोंथौजमना राहुल गांधी ngasiga naharo singbo anoba asa amaga loinena anoba भारत अमा पुरकनाबा होनरिबा मियामगे लुसिंगबनि हाइखे डेपुटी चीफ मिनिस्टर ना सेंटर की एनडीए गवर्नमेंट असि लारबा मियामगे खंदबा इना केरा खुनबसिंगे गवर्नमेंट नि हाइना माराल सिखे मरम असना राहुल गांधी ना गवर्नमेंट असिबो सुट बुट की गवर्नमेंट हाइरिबनी लुसिंगबा अमा ओइबा हाइबसी खांगबा कनबा पुक्सेल सेंगबा मिनुंगसी लैबा संगी असिगुंबा मसाक सिंग राहुल गांधी दा सुना यावी महाकना भारत के लुसिंगबा अमा ओइरबदी सोइदना अफबा लेबाक अमा ओइगनी हाइखी राहुल सी निथुमा मनासी 45th bar anniversary aku lुसिंगबा ओइना कयुमा पुरो अमतो सुना हिंगा Manipuri Pradesh Congress Committee na thukser bagi na thukung loser bagi ekoi agent da khante da kisima blind school sat si मणिपुर प्रदेश यूथ कांग्रेस नसु राहुल गांधी की निफुमंगा सुबह मपोक नुमित का मरी लेना रिम्स की रेडियो थेरापी दा लेवा अनाब सिंगदा अतुम हाउसिंग यंथोखरे थोरमसिदा यूथ प्रेसिडेंट आमिर हुसैन हानि के प्रेसिडेंट एल मोमो जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन NG दिलीप कुमार सु सरुक याखी IMC की स्टाफ सिंगना 6 पे पीदबगी मतंगदा थासिग तरादगी ऑफिस के थबल सिंग लेपगी खोंगजंग संगसिलपगी सरुक अमोय नंगसी हेड ऑफिस थोंग लोदना वाकम मिफम चथखरे वाकम मिफम अदु सरुक याकेबा कोऑपरेशन असिग जॉइंट सेक्रेटरी KH तोंपोकना महुट की मकादा IMC मुदा अमदी PDA लेडी अदुबु मुदा अमदी PDA ना 6 पे पिखलगा IMC गिना चन्ना हंदवा असि लाइबक थिबनी 6 पे पीद्रिबा फाव स्टाफ सिंग थबक लेपगी खोंगजंग संगसिन खिगनी हाइकी कैजुअल द लेडिबा स्टाफ सिंग थबक खरा सुदिबा असि हयेंदगी लेपलगनी अमरोमदा IMC की चेयरपर्सन निमाय शर्मना कोऑपरेशन असना लेपखेबा वारेप कयागी मतंगदसु वा nganki अमुकना ब्रेक अमतंग लौमिनसी अमुकना तरामना ओक्सरी ISTV नेटवर्क ना सीनियर डायरेक्टर्स गिल्ड मणिपुर का खुसम अदना पांगथोलेबा नेशनल तमदी इंटरनेशनल के थाकता सरुक यारोरबा शॉर्ट फिल्म अमदी डॉक्यूमेंटरी फिल्म फेस्टिवल की तरामंगानी सनबा निमित असिदा फिल्म मेकर BM संजू के शॉर्ट फिल्म हार्ट टू हार्ट उतकनी मियामना ISTV संगाई चैनल दा निमिदांगे पुंग 3 मखाई अमदी निमिदांगे पुंग 3 मखाई द उबा फंगनी प्रोग्राम असि हयंग अयु पुंग 8 अमदी नुथिलगे पुंग 2 दा हाइरिबा चैनल असिमक्तदा रिपीट टेलीकास्ट वेना संदोक्सगनी खोंसाई कांगलुप की ADC मेंबर ओइना माई पालक्रबा मणिपुर अमसुंग आसाम की मेंबर सिंग ओपगे थरम अमा लांगोलदा पांगथोखरे खोंसाई इनपी जनरल हेडक्वार्टर न सिनबा थरम अदुदा इनपी असिगी स्पोक्सपर्सन आजांग खोंसाई अमदी एक्स मिनिस्टर हाउकोलेट खोंसाई सु सरुक याखी तराम ओपगे थरम अदुदा नॉर्थ कासर हिल ऑटोनॉमस काउंसिल आसाम की मेंबर अनिसु याउकी थरम अदुगा मरी लेना आजांग खोंसाईना लेवाक वायल द सरुक यागदबा ADC मेंबर सिंग न मियाम ग हेना नक्सिनना चमिनदुना साको थरांगी थबक कया पाइकलंग नबगी पांदमदा तराम ओपगे थरम असि पांगथोकपनि हाइखे लीडर मोइब तारगदी करी तोबदाय हाइबदा चिंबसी प्रजागा सामनारगा वोटर सिंगा सामनारगा एरिया की कॉन्स्टिट्यूंसी की मनुंग लेरिबा लीडर सिंगा तानारगा
mayam gi apa ma thabak si pang thuk pangam na ban hoi hot na dai hai du na madu gi encouragement speech amam hoi sing si leader sing de gi to hal le haraga aing prajamiam na thazaba expect over adugi wang mada haibadi adugi henna chauna pang thuk pangam na ba noi honno madugi damakta iswar ki kripa koi niminesi tha asigi sachiba jun 38 ki nungthilda kurai kongpal laikai da leiba irom loni gi masanupa irom sagar allies drona saitra ga taret yumdege thokibade ngasi fawba mafang khangdana leire hairi ba nupa masa ase fit manga inchi taruk wangi kulai kusuri masa fai masam teli mamai koida nei mahana thokiba matamda khongrau hapen set ki kanaguma singna mahapu thengna bidabadi manak na police station natraga na telephone number 9089340057 da pau pbo hairi more ward number 5 labuk lekai gi sakot thorang kaya da sothana laideba asi sakot nabagi pandam da lekai asida leiba miwai kaya na ngasi ayuk indro Myanmar workers forum more gi office da khana ne nabagi mifam pangthokre mifam maju da forum gi president and polindro amadi atemiya kya su saruk yaki mifam aduna labuk lekai development committee smk nauna sialaba committee asigi members singi manung da president na md abdul hakim general secretary na w asid khan amadi kesya na md abdul ne Bisnupur District Hospital da blood storage unit among si hanagi revenue minister KS Pulinkantana hangdokre Taramasida Tabati Potharaba additional director Dr. W Gulafi Amasung Hospital ki superintendent su saruk yaki unit asida blood unit Manipur thamba sangani hairi Fajinduna thamliba desam ki thongmi sing khudakta thadoknaba DM College Commerce Student Union JP Women's College Union to Amadi All India Student Federation davi tawri Musmal Singhi Ramzan Thana Lakpada MP Dr. Tokso Mainana Islam Lining Chatpa Status Sigi Muslim Isil Inau Singda Yapa Pauzal Pirakli Senglaba Ramzan Tha Sina Status Sida Tangdu Laitaba Ama Mapuna Sanbibu Orasanu Hairi Usiwagi Yana Maru Oiba Lifeline Ama Uriba Mayang Infal Kendra Amadi Wabagai Kendra Anigi Fauna from Oina Infal Turel Matak Sadiba Litan Thong Asi Pibam Sadabana Miyamna Chatok Sasinda Kudong Sadre Haina All Uchiwa Development Association Gi Executive Member L Manglemna Fongdokme Thong Asi Matamga Sanaba Mong da RCC Thong Oina Ontok Pinaba Mari Lenaba Minister Gipuning Singsilakli Hauzik Pibam Sadraba Thong Asigi Tangai Fadaba Lantok Lansin Yanabagi Damak Works Minister na Siamjinaba Mapot Masai Kara Pibira Pagi Damak Apianba Fongdorakli Under 2015 sida we NLCPR ge funding makhadegi ariba thong asi upa thong asi gi mahutta Hamilton Bridge natraga RCC Bridge amadi soidana maki mafam sida sagani aidana state government na 2015 ge sida first priority PB re hasi athuba matamda yaragadi haiba RCC Bridge natraga Hamilton Bridge sadre fawbadi mafam sida mafam tagi gari lanbe yaroi dopa man puba gari club la lolitik ki maram pura ating bama pan bama oigadorubne aduna Works Minister nasu yaragadi uswa praja ge waba khangbiraga athuba matamda sabiyo ngasi nungthil pung anirom taba matamda koirengaida tata gari amaga bharna car amaga thenginabada car aduge driver khudakta sire miyoi mari sokle hairi asopo singi manungda amagi phibam luri hairi Saint Joseph English School ge computer oza gurumayum Rupasanda Sarmana mahiroi ama phukibagi matangda Lampel Police ki Special Juvenile Police Unit na thigatuna report ama tha asigi kungamari fawbagi manungda Juvenile Justice Board ta pikalaknaba khangan kre hairi hauzik ngasi ge sanabagi pau ngasi ge sanabagi pauda Kumalapak football practice field amadi hockey practice field da sathariba Imphal East Subrato Murkrazi football tournament ke sahi taramari makha ge sana ke final match ta Poiro Council High School amadi Prime Rose English School anina draw satpadagi kick from penalty na decide taunabagi penalty kaunabagi mafam thifam khangdabadagi koithi thinarba matungda measuring tape puthoraktuna olaba matungda match makha sathakibada ayang bababuk singda angakpa amadi noningba fauna krai Pore Council High School na sahi tramari makhagi nupa masagi amadi Afros Higher Secondary School Khavaiso na sahi tranifan makhagi nupa masagi Imphal East Subrato Mukherjee Football Tournament ke champion to oikrai District Youth Affairs and Sports Officer Imphal East Kumalampang sinduna
Kumalapa ki hockey practice field amadi football practice field da sahi tara mari makha gi nupa masa ge team tara ganifan sahi tara tret makha gi nupa masa ge team tara punna team kun ganifan saruk yadna sathara ke ba Imphal East Sobrato Mukherjee football tournament nga silosin krai losin begi tharamda All Manipur Football Association gi General Secretary L Ranjit Roy DYS or Imphal East ki S Nirmalata DYS or Imphal West ki NZ Motilal amadi DYAS ki Store Officer ki A Santi Kumana Tharma Pusing Oiki Sahi tara tret makha gi nupa masa ge sanak ke ba aroiba Mr. Afros Higher Secondary School Khavai Soina Development English School ba goal ani amada maitiba piduna tournament asigi winner oikibani Sahi tara mari makha gi sanak ke ba aroiba Mr. Pore Khongzil High School na Prime Rose English School Khavai Soibo penalty da maitiba piduna winner oikibani team animang na apiba matam da goal amata sanaba ngamdabadigi kick from penalty mark na decide tobada Pore Khongzil High School na Prime Rose English School Khavai Soibo goal mari ahumda maitiba piki Sahi tara tret makha gi nupi masagi winner oidaba team Pore Khongzil High School sahi tara tret makha gi nupa masagi winner Afros Higher Secondary School Khavai Soi sahi tara mari makha gi winner oidaba Pore Khongzil High School amadi runners up taraba team singda tharumapu singna trophy sing PK tournament asida mas parta ahano position taraba Eastern Ideal High School anisaba position taraba Emmanuel English Academy da su trophy sing PK Matiang pangwinaba miyoy laitabadagi Asian amadi World Championship da saruk yanaba marirak invitation fanglak sanroy ama ningba kaina laire sanroy amagi punsida amuktamak pangna phangba asiguma khudongchaba asi hanna phanglabasu chathok sasengi sel putopa ngamdabadagi ngasi fawa Asian amadi World Championship da saruk yaba ngamdana lairi hiramasida akanaba report ama ayaking ji yambem tiken mitai ago ayaki leibhamna Sagom Tera Lokam Telejabane. I know the Sanabashi Yampame, the Aina Taekwondo Sanabashi, who was in the Gimakada 1977 at the Sanabu Javanese. The 1980, I did a black sea target of the easy, like no matam the Shashi Yam Sang is set pushing on the black tab is a crazy. I got them, I dropped out the left crazy. I see athletic tam one athletic. Matang yo the Kara Halware, hey, kind of the sang. I master athletics was in the 204 the sang is. And they Matang Tang some channel because he couldn't some Nessengi taps them set lazy 209 the AC goal upon. And they 2012 from Bangalore, the Nessengi tar. Bangalore is the say goal and loser. And they 13 the Muxu, 100 Bangalore tar. And the I see Kanomalore, Golamalore, had Stephen J. Samu, second tire, had done had the Matang to 14 the zoo with Tamina to be Cometore from the Ramon, same time, and them sell. I did go among Lores. Asian Amadi World Championship Saruk Yanawi Dama Sanaro Adugi bank account security deposit oina Lupa Lak Anirom Federation the Utpa Mathautari Hingnawilan from the Awapolum Purava Sinfamna Arangfam Oiva Tikian Mumio Amadadi Lupa Lak Anirom Mahaki bank account the Utpa Havasi Oitokta Bomana from Oiri Sanaroi Amagi Punsida Panakan Honaru Su National Champion Oiva Havasi Tarai Taraiba from Nete Masi Matakta, Asian Champion Oigani, Amadi World Champion Oigani Haibagi, Achet Patazava Ladiva, Tiki and the Sawat Pinava Latava Havase, Yam and Labak Tiba from Amane. Manipurbu, Malem the Masak Pada, Sanroishing at Sawatodang Yari Hava, Wafam Yamna Toina Hainarabasu, Asiguma Sanroishing, Manipuri Minchet Porokadava, Amadi, India Minchet Porokadava, Sanroishing Asibu, Sawat Pinava Latava Havase, quite again and Labak Tiba from Amasu Oiri. Masicana Puxen Chova, Ibu, Sumatona Sanabaji, World Champion of the Asian Champions, that's a low high night, think from Winnerley, a Shangan, this way, so I lose agony at the world of Shoy, so in a low of the Asani, and Tangeribus. Hiramsida, Manipuri Puxel Soro, Mushina, Mating Pangviva Tarabadi, Tiki and Dagi Manipurna, Amadi, Indiana, Todo and Open Setka, Porki and Habasi, Acet Patazavani. Amugaluina Pogam Deva, Richard and Kumalampa Main Stadium.
अहानबा रॉयल कप हयेंगदगी असान मिंगै अवांग लेकाई नंदो ग्राउंड दा होरगनी हाइरी हिरमसिगी मातांग दा पावगी मिफम अमा मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोखरे रॉयल एफसी मणिपुर न सिंधुना पांगथोकदरिबा फर्स्ट रॉयल कप असिदा टीम तरागा मरीना ग्रुप मरी थोकना खाइदोक्तुना मथंग थागे तांग मंगा फावबा चथगदबा कप असिदा सही कुनगा मंगा गी मथक्ता लैबा फुटबॉल सानरुसिंगना सरुक याबा यागनी हाइना रॉयल एफसी मणिपुर के सेक्रेटरी वाई बिक्रमना हाइरी विनर ओरब टीम दा लुपा लिसिंग यांकई रनर्स अप तारब टीम दा लुपा लिसिंग कुंथ्रा गी मना ओइगनी हाइरी ऑल मणिपुर जिम्नाजियम वेलफेयर एसोसिएशन की मियंग मकादा बॉडी बिल्डर एसोसिएशन ऑफ इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट नसिंदुना अनिरक सुबा इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट बॉडी बिल्डिंग कंटेस्ट मथंग थागी जुलाई तांग तराग निथोइदा नारिमथोंग द लैबर लाइसम खुलेन लेकाय कम्युनिटी हॉल दा पांगथोलगनी कंपटीशन असिगी केस प्राइस लिसिंग हुमद्रा ओइगनी कंटेस्टेंट खुदिमकी कंसोलेशन प्राइस सु लेगनी सरुक यानिंगबा बॉडी बिल्डर सिंगना जुलाई तांग तरा फावगी मनुंगदा बॉडी बिल्डर एसोसिएशन ऑफ इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की सेक्रेटरी एस दुर्बा अमदी ऑल मणिपुर जिम्नासियम वेलफेयर एसोसिएशन के सेक्रेटरी ओ अजितगी अकुबा मरोल खांगलबा यागनी हाइरी हौजिक ngasi nomagi oiba inga sagi pau pizari ICAR lampel patigi phangba pauge matung ina ngasi ge khwaidigi saba asi degree celsius kungama pan 10 mari khwaidigi ingmana degree celsius kungani to 10 taruk nungsit chabu ising manil gi sang ayukta sada marifugan taret nungtildana sada humpuga mapan nong subuga sang millimeter ani 10 amani loisilakpada maru oiba pau amukhana नागालैंड की बेसेमादा माओ की मियोसिंग साउदर्न अंगामी न फुरपा माओ की महरू सिंह नागालैंड के तांथोरपगी मतांगदा मणिपुर प्रदेश बीजेपी के कांगबू अमा दिल्ली द चटुना तक्सिलुगदोरी लमदम असिगी फमनाइबी कया यावना मियोय कयाना बिल थिदोरक्तबदगी BSNL इम्फाल ना लुपा करोड़ हुम्फु हेना खोंगोटपा ngamdri अमसुंग CBSE की मखादा परीक्षा थाबा फंगहौद्रबा महरुई साम कुनगी अखनबा परीक्षा लालिबा जुलाई 23 पांगथोकनाबा सेम सारी ISTV न पिजब पाउ मतंग असिदा लोइजरे मियंग ताबिरिबा पुनमकपु अमुका हन्ना खुरुमजरी।